Ayo. Alian. Ai. Ai, thian thian le kan phone thei lo hin, ai, na feh tuan tuk lo maw? Ai. Hi thian thian tla rak thleng rih lo hi, Alian. Ai. Thian thian te. Ai, kan phone thei lo. Oh. Yang tin e? Nangmah si ko, phone na thei lo cu. Ya, ya, ma ruanpi thimi lo i sin phone lo, ya, i phone lo. Dai ve no, dai ve no. Na thei lo. Alian ni a ti, a tan tan hla, tan ta hla na ka lo sim ko. Phone lei o, phone lei o lo ti. Cumi na lei duh lo mi. In phone lo ri maw? A phone ni. Zo hi, zo hi. Zo. Hmu maw? Ai, ka phone ruah si ngai a den. Kau, mi phone ruah hi. Ka sungmi tla tam tuk zo. Tu rori kan va lei maw? Hai, hai. Eh, Alian, Alian. Eh. Ngai chamo, ngai chamo, ngai chamo. Ṭih hlah uh, ṭih hlah uh. Nan hrangah thuthang ṭha ka rak keng. Atu fang December thla sungah Falam khuasung i MTG mobile dawr ah va feh uhla, 20,000 man tang keypad si lomi phone nan lei si le, 6,000 man speaker, 3,000 man phone cover, 3,500 man earphone, 3,000 man 5D screen guard le SIM card pawl lo laksawng ding a si. 20,000 le 50,000 karlak man phone nan lei si le, 16,500 man power bank. Power bank kheng zet. 16,500 man power bank. Oh. 6,000 man speaker. 3,000 man 5D screen guard, 3,500 man earphone, 3,500 man cover le SIM card pawl an lo laksawng ding a si. Mandalay lam le Rangoon lam pawl thawn phone man a bang awk ruangah hnangam takin lei thei a si. Warranty te kha? Company lam i kum 1 sung pekmi warranty tla nan ngah ding a si. A hmun cu Falam Senpi inn thlang le Sui Chin Tit kik tiang pawl an si. Amah lawng ka lo sim hai. Feh lo liu. MTG, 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 MTG. Oi. Phone, phone, oh. iPhone 12 Pro Max um pai ma? iPhone 12 Pro Max. iPhone cu kan thei lo na kan order so ti kha. Malaysia ma kha cu iPhone a si ti a ma kan lo order sak pem. Yang pem a si. Okay, okay. Cumi ting a man, ting a kam, ting ka pati men pai cu. Cumi phone pawl in hmuh thei peng. Te hi boi ding ma ke. Te hi F17 a pawtnak rei si lo. Oh. Yan. Tham hlah rih. Man tham sa ba. Ala, mi tla cu. Cu himi ka phone pawl hi kan lei bang sala tiah warranty te a um cia si ti himi cu company. Yang tin si ve. Warranty tiah cu maw, company lung a hman mi hmuahhmuah cu warranty um ṭheh tikah kha. Nan kan nih hinah lam hrangah cu warranty cu tlukpi na simpi lo an ti pei cu ti. Company nih le yi win piu cia sin cawng a lo an ti tikah cu kha phone cu khatin amah ten ol ten le cu a shat ve lo maw. I khimi. Yes, yes. Nan, tahṭhimnak ti, kuai ter pang bang sa to, dawr ihsin ve yang ti ve si. Oh, himi na dawr ihsin si le cu kum 1 sung free, software pang free kan pek i maw? Free tio. Oh, free i. Tu memennak ah a thlalang a kuai i, a thlalang na thleng duh ti vek, memennak ah phone a tunnak siat ti. Oh. Kha vek i a tunnak na thleng duh ti vek si le cu, a thilri man lawng kan lak i, let kha kan lak lo. Thilri man cu ṭul te. Thilri man ṭul, free nan ti si lo. Oh, free tiah cu thilri thleng ṭul, thilri thleng ṭul mi lawng khi a siat si lo i maw? Oh. Tu memennak ah luku lei ti vek ti. Oh. E cule software update tin duh ti vek khami software. Oi, na phone kha. Si, ka tla kan nung kha ka phone kha ina ka pin ter cu. Ngai nga si ka cem. Oh, tu cu ne ta cu na dawr ta na lei si le cu free kan lo ti. Oh, na dawr ta lei le cu. Cu cu, na dawr ta lei le cu. Oh, kan zu kan thei thlang tu. Cu, cu ti le tu na lei mi si le cu. aw, khami kha voucher tel lo le cu ngah lo nan i ti le phone tam tuk i kanmah dawr lei mi si le si lo kan thei ve lo. I cu le tu thla hi December thla promotion kan tuah mi um i maw? Kan dawr i khami khi a pe deuh mi pawl hrang ah kan ti kha. Cu vek tla um. A lian sim mi kha, a lian sim mi kha. Lan le si le cu laksawng te man te um. Oh, cu hi ding ah. He, ba tin yang lo cu. Chet yang sta kha. A lian sim kha. Ting 2 le ting 5 karlak power bank ngah ti si. Cucu ting 2 luan in kha power bank kha ngah ci te. Aw, si, power bank kan pek i, cule kum hlan kan pek mi um i SIM card pakhat. Cule kum hlan makuai, aw. Cule hnachet tel cia lo mi a ra ṭheu i maw, hnachet tel cia lo mi si le cu hnachet kan pek ve i cule work zong kan sak. Cutin si cu ting 2 luan in power bank ngah te. Aw, cucu ting 2 le 1000 man hrawng te phone um maw? Ting 2 luan hrawng ah hi Oppo le. Ala. Aw. Sangai, lian nang yang best ta ṭha deuh ṭheu kha. Kei cu iPhone. Sawe mi tu cu mi. Oh. Vivo ṭha e, Oppo lak men men. Vivo maw ṭha deuh? Thei cuang lo, yang mi si thei. Yang tu yang si. Nanmah ruatnak ah. Nan ruat. Yang mi ṭha deuh. RAM, himi hi RAM a tam deuh i maw, kem lak hrang ah cu RAM tam deuh mi a ṭha nang i nang. I memory kha cu a bang awk i maw, RAM ah himi hi a sang deuh i. Mi Oppo hui cuti si cu kem hrang ah cu ṭha deuh te. Aw, kem lak hrang ah cu RAM a tam deuh i. Okay. Cuti si cu hi Vivo kan lak men maw? Mi thuksak pek pek. Mi den cu tak men te. Nak ko lo maw? Ko bank thai. Laksawng pawl tla hin thlau lo maw? Keimah ta sak keimah. Ting 2 luan men zat khai cu tawk ko te. Lei ve len. Ai. Ka hoi tuk. Hui ha, hei ha, hui ha, hei ha, hui ha.